Hey guys, kwento mo kala baru tanan jenggo. Nara obi di na pulan sin pati dulu na. Hai kali Yang pun. yang ro na de na yo yang ro to kali Enggak kwento mo kala baru tanan na. ana le ya ka 석 바자. 뭐 탕살아요? na na to na de ơ ka mo ni ka de Soalnya ya bes ko ko Iya, nya nggak perlu saya, baru nggak perlu. Ay, dulu, ini kan jangan sini. Jangan kau coba. na de sen tak so ko je yang Kata aja, kan agak deh. ai ngasih tar di situ Hello guys. anh giờ tái khủng mai Mom nơi. tunggu beri kanya có yang ro ka tunggu Kutubu kaitono sisa, sisa kata barami no kasama. Namasunmo, namasunsurio, namasunbazuo. Ini susah sana sinobo. Abo haikeno ti nini sajuk smriti te nini sajla sanju nini songpang buskanggo kaidagui ka tansa ungna unui rai rumah bai bacalai jak nini hamari bai borok hamjak mawo tansa ungthong kaijak lagma no kebeng mong krui ungui o sungsaro borok ni hamjak mong nini hamjak mani mari ungthong kuplai sa kaitor te fola kutar bai kurungui mol brum brum kaitor kaisa ungui kutang tong fly nai songdari sajla subrai Jesu Kristo ni mungui yotona siksudi kepiksa prima rokunui kailai mong sacrament ni bisingtui kaisa te kaisa bai hamjagui te chubalai bui tongnai hunui ka chongmano kaitor hamari rubui kutar klaito subrai Jesu Kristo ni hamari bai norok ni kaijak lagma kutar ongthong o sacrament ni bising tui hamjak lai te kaijak lagma ni raidano plai tongmanani kaitor norok no fan rotho achai ma kutal sacrament ni bising tui salsa norok mothani borok ongkha abo haikeno tini o kailai mong sacrament no yachagui norok suprai Jesu ni hamari te motani muchukmani bisingtui kutal te kutar lagma no manai apni bagui motani buskango norok ni gosi mungno saklai di hunui ang koijawo sanju smriti norok kunui no kamka ungyawi kapang serangui gosima baide kaijak lainai phai Masih. kaijagui nokungni barja rujui norok koroknui tuyasak hamjagui te borom rolaiwe tongnade gosi Gosyo. tininago
노력니 노kun고 추라이 아차이케 노력 아버노 가이토니 히알리 후누이 야짝 나니 테이 크리스토니 라이다투이 보로 클라이 디사나데 고시 고시오. 고쇼. 노력누이 쿠탈 가이라이 몽 사크라멘 야짝 나 무sik마 바이 노력 타북 무캉 바이 무캉 나하루이 바살라이우이 Ang sonju nismiti nono an ye khine yasakha tini nismi khaksang mate khak kufur khakham bial te alai da phuru kaham te kulum kesa phuru ba gothang tongsak jora nono huitu thangana nono hamjagana te borom khlai tongana hene ang samai tango Ang smriti sonju nono ani hi khnai ani sai hinai yasakha tini nisimi khaksangma te khakhampro bial te alai dafro kaham te kulum kusafro bo kuthang tongsak jora angana poitu thangana nono hamjagana te borom khlaiye tongana hinai ang samai tango 그리스도 못하니 수칸고 노력 오스마이 탕카 가이럭 마구낭 가이토 노력 니 스마이노 크락 라이작동 테이 하마리 쿠플롱 클라이동 아파 사질라 테이 폴라 쿠타르니 몽고이 amen 야스템 야파르 라이마 하마리 쿠플롱 가이토 오차마리 테이 함주 쿠탈니 Amjakmani mari hunui kaisa te kaisa no yafar lai mani o yastem no hamari rojadi afa sajla te fola kutarni mongoi nismiti ani hamjagma putuni te putuni mari hinai nung o yastabno kandi apa sajla te phalakathani mungoi amen sonju ani hamjakma te poidoni mari hinai oyastunu kandi afa sajla te phalakathani mongoi amen kumthang yafar laima hamjak makunang kaito o chamri te hamjuk putal kaisa te kaisa sakno yafar sukmani sonju nang o kumtangno ani khaya farmani mari hinai kandi afa sajla te phalakathani mongoi amen Ismriti o khungtangno ani khaya palmani mari hine kandi apa sajla te phalakathani mongoi amen Ojora kaitono sing belai ke hambai rewo asuk sal kedek ma borok lokuni biskango hik sai hinai pangyawi tinini o salo kaitono semai ruma bai kaitono saki khlai tei singoro joto okra sakra kuthumjak rokni biskango kami amsaini tei sing mothani lokoroni biskango semai rewo tinini siming kaham hamya alaida bial birmanni jorao bo khibia hne semai tangmani yakulo sini takuk sonju bukhuk smritino thiasak jora logio to nai hne songina harka hik hnai saina harka borok tini simi hik sai tabuk seng nai leinai or baksano khna baksano gena hai pano tini sibo hik katalno sini biskango khunuk nai bini je hunglai jak rino tabuk sonjo norei ayengo kisana harai sini biskango bini logi songo o seno phunuk nai sing joto palke yafa khorab layana balaki hambai tei oro fadarno jora rewo tei hai hai sunai tei sing joto lukurok bongni bagi khabai khukbai suriti tabuk nukhung rok o sangsar belai wana ma singsa haini bagi khabai khukbai sing joto subalayana surimung tei
hasuk mana hasuk. Mana ke kuna am tiro ya pula mana tong tu kita am se mana. Kuna ada mama ya. Iya mama tahu orang mana se. Mana sungkum hasuk tu dia do mana ke kisah mana lama roga se khamia enggak. Lama roga se khamia enggak hai peno. Janjane asai mah. Thunya thui tong thogo hasi. Mana thui kelai dah kata. Nero video na pulan simpai sing zona chung ni sing tai kisah bela chula yo enggak. Mai raksa ba ye. Na baju sama la nyai.